Therebasa Rongphar arong abasapi irui sose hen kavedet ajok Therebasa Rongphar arong arat lapen ahem asor anparta asomar atum manghuprongsi dokoklo. Socheng Dhenta constituency kaparlopon Therebasa Rongphar arong asar Roelson Rongphar ahem asor Indira Terangpi kedamtang niphai nerkep arni adap porphai kre-isi la chitim apor malom tonghap damji pu kedam pen amat non anta hem kele lelet ajok Therebasa Rongphar arong arat atum pen chenglok ahem asor lapen asomar atum manghuprongsi mekkri meklang pensi donangkoklo. Therebasa Rongphar arong asar Roelson Rongphar lapen Indira Terangpi atum chepachordet pen asopo banghini lapen asopi inut dolo. Alanglitum ningkan ko-an pen lone choboche bomsi vangbomlo. Lasonsi Roelson Rongphar ahem asor abang kedamtang achiklo sitame ahem along scooty nangji pu hanglo. Hangdet pen sitame ahem asor Roelson Rongphar abang sitame labangso scooty sitame Howraghat anponsi namdampilo. Lasonsi lang kesok kasiksak kedokok ajok lang a-machine sitame nangji pu hangdet aphi thuta lang a-motor sitame nampi thulo. Lasonsi alanglitum rengdok rengni pen choboche bom vangbomlo. Sitame kedamtang arni niphai nerkep arni adap porphai kre-isi la chitim apor malom Indira Terangpi abang ahem asor abangke ahem ave hala bangso arni asopo asopi atum aphan hem along tekangsi amena scooty pen donghap an damji pu ajirpi aphan chethan kangsi barjuilo. Aphi thu Indira Terangpi abang hem chevangvedet ajok apinan Roelson Rongphar abang ahem asor Indira Terangpi aphan chiridunsi Den arong Auto Garage akulat adungsi Indira Terangpi scooty chibi kangkok alam palesi Roelson Rongphar abang scooty along an palesi scooty abang hem chepon thulo. Aphi thu Indira Terangpi ahem asor Roelson Rongphar kamatha kesung thektik anlo. Athe wrong number le kachingki ra kekatdun phitji pu alam ta vangve atheke Therebasa Rongphar arong mate inglong arlok pinak ajok mobile network sitame ave lapen amena arong asor pen kachebohong kachingchek pusitame ave lapen alanglitum hem isi angbong le kaike amat kachebohong kachetheng kachechok puta ave ajok apinan Roelson Rongphar abang kamatha un-edet anlo. Aphi thu arni anke ahem donghap adon arap ahem kedo-an humri damsi doji mene pu matha ponsi niphai sirkep arni pen Indira Terangpi aphan kachiri pen adon arap lapen Indira Terangpi apo ape ahem an sitame ridam laplo lapen alam thandamlo. Roelson Rongphar ahem asor Indira Terangpi aphan kachiri loksi ni sirkep an chokdet aphi ta chelongledet ajok Therebasa Rongphar arong arat aso atum ke manghuprongsi chothekthe junthekthelo lapen Indira Terangpi asomar atum anta apai kachingtung mekkri meklang pensi donangkoklo. Ahem asor Roelson Rongphar alangli achor Indira Terangpi aphan kachetheklongledet ajok do thekthe sang thekthe lapen kobomane amonit kaheno abang tong kepondet ma mate akehelo tong kekatjui ma pusi kamatha abidi chepavedet anlo. Indira Terangpi achiklepo pen chenglok adon arap anta birta pale-et anlo sitame kelongledet ajok do thekvangvedetlo. Lasonsi patumi niphai kre-throksi arni Therebasa Rongphar arong arat lapen ahem asor Roelson Rongphar atum Parokhowa outpost along sitame missing report sitame piponlo. Den arong pen Rajiv Bey report, Karbi Daily News. Pensi ning arnam aphan langra, nangning chirui ra vangthu tha, ne la-ansi nangchoningrilo tung-e pai. Chiru lo. Kekat phit pon ni bang, keni lo neli hem bang. Jangphong ta kecho-upji pulo. Ake ne nang-uppi thekthe oi, nanghem ne ke-up amoi puta jangphong athe van de. Jangphong athe da. Jangphong athe van de si. Sini kahem ke-up ampon te pu. Kedo ding o sar ni. Alang ha along sun bethe bethe kedam alap ta nangthan ulang. Ha milukhat tangho, rangthi tangho. Kedam ta. Rongsun me-u, pu ta nangkethan. So, akebisi lo, a neli te abang ke akleng lo. Anke Ladak kedo-un ta nang nephan nening nangchethe un neng pu, lasi kopisi non nang, nangning nangchethe athai kavedetlo ma neng, nang kedo nang kedam pusita neke nangthek longle. Lapen neke aphrang ta nang nangchinilo, ko-an ma itum keklem kedam, itum klem ta pe do rapet, nanghem ta nehem ateng, nehem ta nanghem ateng. Lason ansi nening arong nangchipidunlo, nang ta lo, nang do aling seta neke nangdunlo. Lasi non abang ke nemutum pen jo, netum ke ning oipik hangjanglo, netum ke kachiru lokloklo, mirso tung e nang avedet ajo pen ta. Neke dak nanghemsi do neng, ai nemutum koson ma pusi neke kamathalo ti neng, kopi ason ma, o neng, nang do aling seta netum aphan nanglang ra nang ingjinso ra nanghem vangthu tha, nang kopi keduk nang kopi isung si. Non nang ke phol ma, netum ke nangchinidundedetlo. Nemutum kepajangre rui asonsi rong isi rup isi ta abasapi jongsi avedet pulote, jangre jangreng si man-etlo, netum la rong isi sarpimar, risomar, okorjang, osomar ante konatsi kedamlo ma pusi amek jangthekthe, ano jangthekthe. Netum nangphan nangkechematha, nangphan nangkiri. Ma konatsi kedam ma, neke bangsi nangkethan. Dang, linen de hem neneng atumsi nangkethansi neke karjulong chot. Kopi akesung lo ma, o neng, nangthang chebong he chingchekche le nangkedam lo ma. Vangserang non nang do aling ta netum ke nangridun thekthedetlo, konatlo ma. E nanghem nangrit ke nang ingsamrilo, nang kopisi kecho nangji ma ason ta nang do. Anta netum aphan nang kopisi nang nangketekang buplo ma, rong isi rup isi aphan. Nang pini penap ma nang do aling seta nang vangserang non neng. O neng, jo nemutum ke kachiru kacharnam netum ke anta cho thekthe jat thekthelo neng, nang vangserang non do aling seta.